tytuł Przygoda małego kosmicznego skoczka. Na małej planetce w gwiezdnej krainie, gdzie gwiazdy migotały jak diamenty na niebie, mieszkał skaczący króliczek o imieniu Kosmiczek. Ten króliczek nie był zwykłym króliczkiem, miał futerko koloru nocnego nieba, a jego uszy były jak dwie kosmiczne anteny, gotowe do podchwycenia dźwięków z najdalszych zakątków galaktyki. Kosmiczek uwielbiał skakać po gwiezdnych wzgórzach i bawić się wśród kwiatów, które świeciły jak kolorowe gwiazdy. Jego skoki były tak lekkie i pełne energii, że zdawało się, iż może dosięgnąć nawet najjaśniejszej gwiazdy na niebie. Pewnej nocy, gdy wszystkie planetki zaczęły lśnić blaskiem, Kosmiczek zauważył coś dziwnego. Jedna z gwiazd wydawała się być spadającą gwiazdą. Kosmiczek postanowił ją dogonić. Skakał wyżej i wyżej, zbliżając się do tajemniczej gwiazdy. Gdy dotarł do niej, okazało się, że to nie była zwykła gwiazda, ale mały kosmiczny statek. Z wnętrza wyłoniła się urocza kosmiczna istotka o imieniu Iskierka. Była to mała istota ze świetlistymi oczami, która przemierzała galaktyki, zbierając iskry radości. Iskierka poprosiła Kosmiczka o pomoc. W gwiezdnej krainie zniknęła wszystka radość, a bez niej nie mogła kontynuować swojej podróży. Kosmiczek natychmiast się zgodził. Razem ruszyli po gwiezdnej krainie, rozsiewając iskry radości. Dzięki ich wysiłkom, gwiazdy zaczęły jaśniej świecić, a na niebie pojawiły się tęczowe smugi, ślad ich radosnych skoków. Iskry radości docierały do serc planetkowych mieszkańców, a gwiezdna kraina znów była wypełniona uśmiechem. Kiedy Iskierka i Kosmiczek wrócili na swoją małą planetkę, gwiazdy zaczęły tańczyć, a niebo rozświetliło się magicznym blaskiem. Iskierka podziękowała Kosmiczkowi za pomoc i wręczyła mu małą, migoczącą iskrę. Kosmiczek przyczepił ją do swojej kosmicznej anteny. Od tamtej pory, każdego wieczoru, gdy Kosmiczek skakał po wzgórzach, jego iskra migotała jeszcze jaśniej. I tak, mały kosmiczny skoczek przynosił radość nie tylko sobie, ale także całej gwiezdnej krainie.